iḥulfa, anwa deg-wen ur nḥemmel ara Nna Ḥuriya, anwa ur tezzuzen ara, anwa ur d-nesteqsa ara fell-as si rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ẓriɣ yečča-ken-id akk wul-nwen, tebɣam akk ad d-tasem ar ɣur-s, meɛna mkul yiwen d acu i t-yeṭṭfen. Ihi ass-agi ad ken-id-awiɣ ɣer sbiṭar n Yimceddalen anda tella Nna Ḥuriya, i wakken ad s-nessirem ccfa. Tella yid-neɣ daɣen Yamina Ɛebbas, tessnem-tt irkul, neɣ Yamina Imɣi, d yiwet iqeddcen ama ɣef imuḍan, ama ɣef tmetti s umata. Uqbel ad nefk awal i Nna Ḥuriya, ad s-fkeɣ awal i Yamina, ad nefk awal-is. Azul a Yamina. Azul fell-awen, ṣaḥit a tamaziɣt, tikkelt nniḍen imi d-terriḍ tiɣri, axaṭer d ayen yessefraḥen ma d-tafeḍ tilawin neɣ tigad yebɣan ad nefk. Akken teẓram tura, wigad i ɣ-d-ittaken akumuntir, ad d-qqaren ma txedmem la publicité, ilaq ad teẓrem belli ṣilat ṛṛaḥim, malheureusement, tuɣal d les réseaux sociaux. Ɣef wayagi, nmenna yakk ccfa i imuḍan, tanemmirt i tikkelt nniḍen, ncallah afus deg ufus, ad d-yefk Rebbi yakk ccfa i imuḍan, wa d-yerr Rebbi aɣrib s axxam-is, wa d-yecfu Rebbi Nna Ḥuriya. Ilaq ad s-nini belli lḥal ufennan di tmurt-nneɣ d lḥal ur necbiḥ ara, mmi-s yesneɣ ilaq ad ticbiḥ, ayɣer? Xaṭer yesneɣ ilaq ad d-iban d acu d lqima ufennan. Win yebɣan, tin yebɣan ad d-tefk afus n lemɛawna, ama s leqrban, ama s lbeɛdan, ad s-nefk CCP-ines, numéro n tilifun n Nna Ḥuriya. Ass-agi teḥwaǧ-iken akken teẓram, Allah ɣaleb, medden s medden, ala Rebbi i yemden, ulac wi iqadden iman-is. Tanemmirt tikkelt nniḍen a tamaziɣt. Tanemmirt a Yamina f lehdur-im yebbaḥen am yal tikkelt. Xalti Malika, awal ara d-tefkeḍ akka ɣef Nna Ḥuriya? Fkiɣ-as ḥellu s lɛejlan. Ncallah. Ad teḥlu am zik. Ad yesseḥlu Rebbi akk imuḍan anga llan. Ncallah ya Rebbi. Ad d-yefk Rebbi ccfa. Tanemmirt. Srid ar Nna Ḥuriya ad d-tefk awal-is akk i wid i tt-iḥemmlen. Azul fell-akent a Yamina Imɣi, Nadiya Musawi, yeɛṭi-kent ṣṣeḥḥa. Tɛedlemt-iyi ccan, ad kent-iɛdel Rebbi ccan. Ḥemmleɣ-kent ula d nekkini. Win i yi-ḥemmlen akk ḥemmleɣ. Kulli ṭalabeɣ ddeɛwa lxir akk i lmumnin. Ṭalabeɣ ddeɛwa lxir, ḥellu. Tayagi ṭalabeɣ ɣer Rebbi. Ṭalabeɣ akk i lmumnin i yi-dɛun s lxir ad ḥluɣ. Ad uɣaleɣ akken i lliɣ. Ncallah, ncallah. Ncallah Rebbi. Akka ur tezmir ara ad tehder aṭas, ad ɣ-tsemmeḥ ma yella nmeḥḥen-itt, d ul-nneɣ i ɣ-d-yeččan i wakken ad nsel i ṣṣut-is, ncedha-tt. Nna Ḥuriya, ur ttru ara, izeɣb-d akka uksum-iw. Ncallah ad d-teffɣeḍ, ad tuɣaleḍ axir n zik-nni. Wigad akk i ɣ-d-yettwalin, nnan-iyi-d akk siweḍ-as sslam. Ssaramen-am akk ccfa, ulac anwa ur d-nesteqsa wara. Segmi d-nexdem belli dagi di sbiṭar n Yimceddalen, ur yeḥbis ara akk upurṭabl yessawal, ama i Yamina, ama i nekkini. Dagi ara teẓreḍ belli tkecmeḍ myal axxam, tkecmeḍ ul n myal yiwen. Ihi ass-agi Nna Ḥuriya, am akken d-tenna Yamina, teḥwaǧ-iken irkelli, wa s ddeɛwat, wa s lǧib. S lǧib. Ad d-tafem ar Yamina, Yamina Imɣi. Ad xedmeɣ akk CCP-ines, ad xedmeɣ akken tikkelt n leɛnaya-twen, axaṭer bɣiɣ kan ad d-rnuɣ i tikkelt nniḍen. Tamaziɣt Musawi tqeddec di tmusni, tamusni yella deg-s lexṣiṣ, yella deg-s lferḥ, yella deg-s teḍsa, yella deg-s ṣafi la culture, nnan-ak am lfalsafa um lɛulum, ma d la culture nettat akk i d tayemmat n ddunit. Ṣafi ɣef wayagi, Nna Ḥuriya tṛebba-tt-id tmusni, nettat daɣen i ɣ-d-yefkan afud, i sin ad d-nettagem. Leɛnaya-twen ur ɣ-ttruẓut ara, ur ɣ-ssefcalet ara, mi hwa-yas s wawal ẓiden. Ncallah ad tt-id-ɛawnen, wellah neḍmeɛ afus n lemɛawna si lǧiha-nwen. Tanemmirt a tamaziɣt. Tanemmirt ihi kunwi d kunemti i d-iddan yid-neɣ ɣer dagi, sbiṭar n Yimceddalen. I tikkelt nniḍen tiɣri ad tt-id-nessiweḍ i myal yiwen. Win yebɣan ad d-yefk afus n lemɛawna i Nna Ḥuriya, ad tkecmem s asebter neɣ la page n Yamina Imɣi, d yiwet iqeddcen akka, ama di tdukla tadelsant-nni-ines, ama tettrazu ɣer sbiṭarat, tettrazu ɣer myal amuḍin. Awer yekkes Rebbi amkan-im, awer yekkes Rebbi aḥric-im, am kemm, am Nna Ḥuriya, am xalti Malika, am imuḍan akk yellan dagi deg sbiṭar n Yimceddalen, nessaram-asen ccfa s lɛejlan. Partajit-aɣ tavidyut-agi wakken ad tt-iwali myal yiwen, myal yiwet i yesɛan tasa, i yebɣan lxir i tmetti. Neǧǧa-yawen sser akked liser. Nna Ḥuriya, in-asen bye bye. Ar tufat.